maintenant que tout cela fait partie du passé. Μοιάζει και στις επιθυμίες εκείνες αναδόθηκες. Il semble que tu te sois abandonné. Corps, souviens-toi de ces désirs qui brillent pour toi dans les yeux et tremblaient sur les lèvres. Πώς γυάλιζαν, θυμήσου, μες στα μάτια που σε κοίταζαν. Πώς έτρεμαν μες στη φωνή. Για σε, θυμήσου, σώμα. Nous nous sommes aimés pendant un mois. Puis il est parti, pour Smyrne, je crois, où il avait du travail, et nous ne sommes plus revus. Για ένα μήνα αγαπηθήκαμε. Έπειτα έφυγε. Θαρώ στη Σμύρνη για να εργαστεί εκεί και πια δεν ειδωθήκαμε. Ils auront perdu leur éclat, s'il vit encore, les yeux. Le beau visage aurait enlaidi. Θα σχήμησαν, αν ζει τα γκρίζα μάτια. Θα χάλασε το ωραίο πρόσωπο. Mémoire, présente-les-moi tels qu'ils étaient autrefois. Mémoire de cet amour. Ramène-moi ce soir le plus grand nombre de souvenirs. Μνήμη μου, φύλαξε τα εσύ ως ήσαν. Και μνήμη, ό,τι μπορείς από τον έρωτά μου αυτόν, ό,τι μπορείς, φέρε με πίσω απόψη. J'ai regardé si fixement la beauté que mes yeux sont tout pleins d'elle. Την εμορφιά έτσι πολύ ατένισα, που πλήρης είναι αυτής η όρασής μου. Ligne du corps, Γραμμές του σώματος, lèvres empourprées, κόκκινα χείλη, mémoire, membres voluptueux, μέλη δονικά, chevelure évoquant celle des statues grecques. μαλλιά σαν από αγάλματα ελληνικά παρμένα. Toujours belle, même quand elle tombe sur les fronts blancs. Πάντα έμορφα και χτένιστα σαν είναι και πέφτουν λίγο πάνω από τα άσπρα μέτωπα. Visage de l'amour, tel que le désirait mon art. Πρόσωπα της αγάπης όπως τα ήθελε η ποίησής μου. Visage rencontré furtivement dans la nuit, Μες στις νύχτες της νεότητός μου. dans la nuit de ma jeunesse. Μες στις νύχτες μου κρυφά συναντημένα. La séparation leur fut très pénible. Ce n'était pas eux qui le voulaient, mais les circonstances. Les nécessités de la vie nécessitaient l'un à s'expatrier à New York ou à Canada. Λυπήθηκαν μεγάλος στον αποχωρισμό των. Δεν το ήθελαν αυτοί. Ήταν οι περιστάσεις. Βιωτικές ανάγκες έκαναν τον ένα να φύγει μακριά. Νέα Υόρκη ή Καναδά. Certes, leur amour n'était plus ce qu'il était naguère. Peu à peu, leur attrait avait grandement diminué. Mais ce n'était pas eux qui voulaient cette séparation. C'étaient les circonstances. Η αγάπη των βεβαίως δεν ήταν ίδιος πριν. Είχε ελαττωθεί η έλξης βαθμιδών. Είχε ελαττωθεί η έλξης της πολύ. Όμως να χωριστούν δεν το ήθελαν αυτοί. Ήταν οι περιστάσεις. Ou peut-être le sort s'est-il montré artiste en les séparant avant que leurs sentiments ne s'éteignent, avant que le temps ne les transforme. L'un restera toujours pour l'autre, le beau jeune homme de 24 ans. Ή μήπως καλλιτέχνης εφάνηκε η τύχη, χωρίζοντάς τους τώρα, πριν σβήσει το αισθημάτων, πριν τους αλλάξει ο χρόνος. Ο ένας για τον άλλον θα είναι ως να μένει πάντα των 24 ετών το ωραίο παιδί. Je suis sorti mélancoliquement sur le balcon pour me distraire, en regardant au moins un coin de la ville que j'aime, un peu du mouvement de la rue,
et des magasins. Και βγήκα στο μπαλκόνι μελαγχολικά. Βγήκα να αλλάξω σκέψεις, βλέποντας τουλάχιστον ολίγη αγαπημένη πολιτεία. Ολίγη κίνηση του δρόμου και των μαγαζιών. Επέστρεφε συχνά και παίρναμε. Αγαπημένη αίσθησης. Επέστρεφε και παίρναμε. Όταν ξυπνά του σώματος η μνήμη και επιθυμία παλιά ξαναπερνά στο αίμα. Όταν τα χείλη και το δέρμα ενθυμούνται και αισθάνονται τα χέρια σαν να αγγίζουν πάλι. Reviens souvent, sensation bien-aimée. Reviens et prends-moi quand la mémoire du corps se réveille, quand un ancien désir passe à travers le sang, quand les lèvres et la peau se souviennent, et que les mains croient se toucher à nouveau. Επέστρεφε και παίρνε με τη νύχτα, όταν τα χείλη και το δέρμα ενθυμούνται. Reviens souvent et prends-moi la nuit, à l'heure où les lèvres et la peau se souviennent. Si tu ne peux façonner ta vie comme tu le voudrais, tâche du moins de ne point la avilir par de trop nombreux contacts avec le monde, trop de gesticulations et de paroles. Κι αν δεν μπορείς να κάνεις τη ζωή σου όπως τη θέλεις, τούτο προσπάθησε τουλάχιστον. Όσο μπορείς, μην την εξευτελίζεις μες στην πολλή συνάφεια του κόσμου, μες στις πολλές κινήσεις και ομιλίες. Ne la galvaude pas en la traînant de droite et de gauche, en l'exposant à la sottise journalière des relations humaines et de la foule, de peur qu'elle ne se transforme ainsi en une étrangère importune. Tu dis, j'irai vers d'autres pays, vers d'autres rivages. Je finirai bien par trouver une autre ville meilleure que celle-ci, où chacun de mes tentatives est perdu d'avance, où mon cœur est enseveli comme un mort. Jusqu'à quand mon esprit restera-t-il dans ce marasme? Où que je me tourne, où que je regarde, je vois ici les ruines de ma vie, cette vie que j'ai gâchée et gaspillée pendant tant d'années. Είπες, θα πάγω σε άλλη γη, θα πάγω σε άλλη θάλασσα. Μια πόλη σ' άλλη θα βρεθεί καλύτερη από αυτή. Κάθε προσπάθειά μου μια καταδίκη είναι γραφτή. Κι είναι η καρδιά μου, σαν νεκρός θα μένει. Ως πότε ο νους μου μες στο μαρασμόν αυτό θα μένει. Όπου το μάτι μου γυρίσω, όπου κι αν δω. Ερείπια μαύρα της ζωής μου βλέπω εδώ. Που τόσα χρόνια πέρασα και ρήμαξα και χάλασα. Tu ne trouveras pas de nouveaux pays. Tu ne découvriras pas de nouveaux rivages. La ville te suivra. Tu traîneras dans les mêmes rues. Tu vieilliras dans les mêmes quartiers. Et tes cheveux blanchiront dans les mêmes maisons. Où que tu ailles, tu débarqueras dans la même ville. Il n'existe pour toi ni bateau, ni route qui puisse te conduire ailleurs. N'espère rien. Gâcher ta vie dans le monde entier, tout comme tu l'as gâché dans ce petit coin de terre. Καινούριους τόπους δεν θα βρεις. Δεν θα βρεις άλλες θάλασσες. Η πόλη θα σε ακολουθεί. Στους δρόμους θα γυρνάς τους ίδιους και στις γειτονιές τις ίδιες θα γερνάς. Και μες στα ίδια σπίτια αυτά θα σπρίζεις. Πάντα στην πόλη αυτή θα φτάνεις. Για τα αλλού μη ελπίζεις. Δεν έχει πλοίο για σε. Δεν έχει οδό. Έτσι που τη ζωή σου ρήμαξες εδώ, στην κόχη τούτη τη μικρή, σ' όλη τη γη τη χάλασες. Les vagues ont englouti un matelot dans leur profondeur. L'ignorant encore, sa mère allume un grand cierge devant la toute sainte.
pour que son fils revienne vite et qu'il ait beau temps. Inquiète, elle tend l'oreille au vent. Mais l'icône grave et triste écoute sa prière, sachant que le fils qu'elle attend ne reviendra pas. Η θάλασσα στα βάθη της πήρε ένα ναύτη. Η μάνα του ανήξερη πηγαίνει και ναύτη στην Παναγιά μπροστά ένα υψηλό κερί, για να επιστρέψει γρήγορα και να είναι καλή καιρή. Κι όλο προς τον άνεμο στείνει ταυτή. Αλλά ενώ προσεύχεται και δέεται αυτή, η εικόνα ακούει σοβαρή και λυπημένη, ξεύροντας πως δεν θα έλθει πια ο Υιός που περιμένει. Je reste à rêver. Mon apport à l'art est fait de sensations et de désirs. Quelques visages et lignes entrevues, vagues mémoires d'amour inachevé. Mieux vaut m'abandonner à l'art. Il s'est façonné une certaine forme de beauté, complétant la vie de manière presque imperceptible. Combinons les impressions, combinons les jours. Κάθομαι και ρεμβάζω. Επιθυμίες και αισθήσεις εκόμισα στην τέχνη. Κάτι μισοειδωμένα πρόσωπα ή γραμμές. Ερώτων ατελών κάτι αβέβαιες μνήμες. Ας αφαιθώ σ' αυτήν. Ξέρει να σχηματίσει μορφήν της καλονής. Σχεδόν ανεπαισθήτως το βίο συμπληρούσα. Συνδυάζουσα εντυπώσεις. Συνδυάζουσα τις μέρες.